Oro chini rangni montri achukjak, norokni awas kintu thana nangnai bini aro. Joto pal khe yak tisadi. Ang kintu oro simi nai tongo je yak tisa bo Tipra Motha hai khe CPM. Joto pal. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP. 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 Narendra Modi. Narendra Modi. Nitin Nabin. Nitin Nabin. Professor Doctor Manik Saha. Professor Doctor Manik Saha. Rajiv Bhattacharya. Rajiv Bhattacharya. Pranajit Sinha Rai. Pranajit Sinha Rai. Jotono khulumkha. Oro phai manjak phaijak chini rajyoni jotoni jonopriyo kwbang chini lokpriyo mane rangni montri jeni jago rangni khomota tongo. Chini aro phai manjak phaijak chini jotoni hamjakmung kwbang rangni montri adoroniyo Pranajit Sinha Rai ji. Tai chini ro tini jani jeni sabhapati tei o sabha chalokjagwi tongo chini dynamic leader chini Da Nirmal tei oro phai manjak phaijak Sipaijala North District ni chini loraku neta chini Biplab Chakraborty ji tei oro phai manjak phaijak chini ani je purboborti bokta kwbangma kok sai khwnarwi kwlangkha norokno chini Jubo Morcha ni dynamic Vice President, Hayakaba MDC, Sanjeev Reang ji, tei oro achukjak chini Vice President o mondolni, tei senior leaders jara kwbangma achukjak, tei oro ani ma phainairokno ang ani khulumung yapharo. Chwng jotono saimano, bwskang chongmari o je ADC, o ADC no je chongmari naharwi no kwbangma thaio Bharatiya Janata Party ni kwbangma joining program, Hayakaba Sonmilon ba Jonosabha, obo hai khe kwbangma jagao chini rajyoni jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji jagai jagai thangwi ta berai tongo. Tamoni bagwi berai tong? Chini songothon no mojbut khainani bagwi. Tini chwng sai mano, onek chini gorboni bisoi, Hayakaba bwkhao ekta proud. O Takarjala o chini kuno MDC kwrwi, chini kuno MLA kwrwi, chini rangni montri oro phai sokphaijak. Tamoni bagwi phaikha? Dolno hamjakmani bagwi. Tamoni bagwi phaikha? O Takarjalani borokrokni development bagwi phaikha. Karon o jagao dirghodin je MDC tongnai, ang mung nang thangliya. O MDC wngkha ekta nomuna. MDC bo ekta nomuna, Tripurani nomuna se bo. Jokhon Takarjalani development bagwi phaikha hwnkhe, bo Shillong o phurut. Ar yango Tripura o jokhon BJP barikha hwnkhe, Shillong ni teisa Agartala phai phurut. Mane o Shillong, Hayakaba Agartala, Hayakaba Shillong, Hayakaba Agartala, Hayakaba Pune, abo mang songwi tongsu. O elaka o norok je vote ri rohornai rok, norokni bagwi lama tangsa bagwi je kok saka, Takarjala tang bagwi lama kwrwi, tamoni bagwi twi ni bebostha kwrwi, tamoni bagwi school ni bebostha kwrwi, tamoni bagwi sastho poriseba ni kuno gaham ni bagwi bo chinta dhara naya. Tamoni bagwi naya, o MDC no 5 bosor ni report card sandi. O Takarjala hai jagao, o jagao prai 99% chini Tiprasa jonojati bosobas khlaio. Tangwi development khaijakya, o je lama wngmani, omo bo state ni rang, abo chini manoni ortho montri ni rang bai se o lama toiri wngmani. ADC jara tabuk sorkaro tongnai, borokni madhyome, Hayakaba ADC hapangni madhyome, o Takarjala elaka, Jompuijala elaka o koita lama swnamjak kha ADC hapangni bisingtwi. O jaga ADC hapangni madhyome norok yak tisale jodi kebo nok mankha hwnkhe, nok khungsani ri mankha ADC hapangrok. Lama twngsa rimaya, twini pipe kongsa se rimaya, abar boro boro kok sai tongo. Agartala achugwi, Rajbari achugwi. Borokni tamo poribar tontro. O poribar tontro tamo ani purboborti bokta ta hing sai klangkha. BB Jyotini parliament ni ekjon MP. O MP prai 2 bosor cross khai tongo, tamo prai 2 bosor ni bara lai tongkha. Ekta question kwrwi chini Tiprasani bagwi. Ekta question kwrwi parliament o. O 2 tarikh ni simi teisa budget session cholinai parliament o. Tangwi kok thaisa bo saraikha, tangwi chini Tiprasani tam bagwi nangthai kukthai bo sar sanda kuno phano. Norok jara mobile nai tongnai, oro ani media bondhurok bo tongo. Parliament o ekta question bo khaijakya. Ba didi nwng development ni kok, nini dol ni, nini angphayung ni dol ni je dabi twi, nwng abo to parliament o kok se mano ble. Ha? BJP se dol ni samung no riya. Nwng to khoroksa MP wngwi, nwng parliament o kok tisai maya de? Script ni bagwi nwng parliament o kok tisai maya de? Nwng Tiprasani manthai sokni bagwi parliament o kok tisai maya de? Nwng khoroksa parliament ni sodosyo. 125th Amendment Bill ni kokno tangwi tisaya? Tangwi tisaya? O jaga bujina nangkha takhurok bukhurok. BJP no humki dumki rwui bodnam khlaiwi nai, abo ekta chokranto choloi tongo. O chokranto sabo khlai tong, o nomuna. Bo wngkha Tripura ni khoroksa nomuna se. Natok kwrwng. Ekbar Shillong, ekbar Agartala, ekbar Rajbari, ekbar Shillong. Abono bini natok. O natok 2026 o tei choli liya. O natok 2026 o choli liya. Bo ja natok khlaimani 5 bosor natok khaikha. Obo khe sawano Delhi ni phone phaikha pho. Bono twi glass ma kharinai pho. Mane bibhinno rokomni natok. Ar o natokni loge loge kwbangma borokni acting khainairokbo tongo. Oroni acting khainairok khe sabo Hejamara o khoroksa Bhadra masni sila bura tongo. Hejamara o khoroksa Bhadra masni sila bura tongo. Ang bini mung naran thangliya. Oro ani purboborti bokta sai kwlangkha. Mwkhang bo jemon pislo solo, mukum mukumani bo ekdom siyal hai. Norok sama ba khna bole sabon kok saito. Ha? Waisa sabo bason ni man jaga khnao. Hoi, Bipin Debbarma ba misi phai. Nipat ja, nipat ja khni slogan ni phaika ko. Bo je saimaya ko. Misi bai siyal khaijak ka hwnkhe, o siyal je bo kheto thangwi kwlaino, bo ter maya kho. Saide man bo misip ni phan bahai to. Ha? Tasingo sai khna rwkha. Sikha ni bo ADC o sikha nai tong kho. O sikha ni education ni full form se bo sai ma kho. Education tamo no hin. Siyal hai kai yang yang thaka kai sira hulukjak. Mokol bo muk chere chere kai kwpal bo pislo. Bo se buri rokni luk rok sila masti bator masti sila bura. Obaisa kha bo social media o. Aha, oba se raja atwi rok kai slogan no khwnao. Ha? Boya se kha kisa lasi di ta. Abo ba sikla rok ongsi mwsang ble. Ha? Nwng ba tabuk rai poile simla ngo se thana nai tong kha. Tabuk bo se nini o Bhadra mas sila hai kaijak khung kai. Nono bahai kai bo neta hini chongnai. Abo le Tiprasani neta. Labo lasiya. Mokol se muk chere chere phano, chehara phano naithok ya phano. Kok phano kisa naithok kai sakai ba. Borok boyosko bo ekta sonman jaga tong tham bile. Waisa khe bo Bipin Debbarma no nangsinai, waisa khe bo Professor Doctor Manik Saha no nangsinai, waisa khe bo Patal Kanya no nangsinai, waisa khe bo Bikash Debbarma no nangsinai. Abo hai mangsi bini dialogue. Norok kebo tor tong basi rok bai, aha, rangchak rok hini sanai rok, tor tong yok kebo, tore tong. Ha? Abai rok tang bai ni do. Basi rok, aha, rangchak rok hinta video rok khaijak di. Abon bagwi wana masingsa. Abo hai borok rok se ADC o sikha rinani pho. Abo khe ek number osikkito. Sida dialogue bai mang sibini rajniti. Siyal rok emne sabo chalak no. Boi tang bagwi saba bager namai siyal mama. Yang khe siyal o tok romwi chai tongkha. Yang khe bumung thangwi tongkha mwsani. O mwsa khe ba chira hai bolongo thangwi chira khopjak. Hogor, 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 hogor kai. Ayang o yasrai rogo khai, hejamara rogo khai siyal si tok romwi chai tongo. Yang khai o masa hinjanai bo borok khuai khuai rogo se berai tongwi o. Ha? To abo hai wngkha ekta tabuk ADC ni poribesh. Totally ADC o durniti sorkar choloi tongo. Corruption choli tongo. Ar borok sao, chini sorkar khoksa bo rang riya hinwi sao. Chini ortho montri o achukjak. Ang borokno challenge ri sai mano. Jodi rangni hisab nakha khe, Agartala phaidi, Agartala phaidi, chwng norokno bosor to bosor, 2021 ni simi 2025 26 jora koiso koti taka rang rohorkha, chini manoniyo ortho montri pai to pai hisab ri mano. Norok khwnanani sahos de tong, abo sadi. Baksa baksa kai abo borokno bang dos riya. Onek somoy borok tension ni bagwi, chinta ni bagwi, onek somoy onek kisu kok sao. Baksa baksa kai sao. আমি চ্যালেঞ্জ করি, কোর্টে এসে আমাকে বলুন কত হাজার কোটি টাকা দিয়েছে। আমি চ্যালেঞ্জ করি, amo hai rok hinwi sanai bo tongo. Abo ang borokno dos riya, abo wngkha borokni bwkhani jala. O je 2026 o sorkar ma tongla kha ADC o, abo si borokni jala. Ar tabuk Jiten Chaudhary bai Radhacharan, abo khoroknwi bhadra mas ni guruk laijak. Duniya Tripura rajyo gure gure Jitendra tamisa, আমরা যেমনি হোক 28-e সরকার আইতে লাগবো hinwi sao Jiten Chaudhary bo. Abo sorkar phainani ya, Jiten Chaudhary ni kunu samung kwrwi kha. Bo to rega bo ma tangsa saya ba. Tabuk samung bo kwrwi ba. Agile sorkar tongphuru rega samung rok phano tangwi chanai hinwi borokno kok rwgwi thokwi mukwi chai mano ba. Tabuk lo sujuk bo kwrwi kha. Jiten Chaudhary bai Radhacharan tabuk tamo khlai tong. Samung humung kwrwini bagwi samung nukjagwi tongo. Norok nok rogo jodi kuno harok tanjai tongkha kai, melar mato Jiten Chaudhary bai Radhacharan no nahardi, phone khai nahardi. Kebo da to tong harok tanjanai rok? Ha? Tora to tongkha kai melar mato khobor nahardi borokno. Borok tamo melar mato asugoi, thapui rok lai tong loi thapui. Saijama? Ha? Ei abo wngkha bortoman CPM ni obostha. Tiprasano chamang chamang thokwi chamang chamang vote ni rajniti khaimang khaimang. Tabuk khai tamo wngkha samung humni bagwi borok sini chuklai tonglaio. O dino press meet khai tamsa. O rega samungni bumung abo tamo MNREGA ni pore tamo G RAM G rok, G gram rok hinwi sai tong sio. Mung se thik khe sai ma kwrwi borok. G gram rok hinwi sai tong sio. Maya kha maya chwngno phano songkhani ta. Chwng sai rinai ta norokno. G RAM G tamo no hin. Rega tamo no hin. MNREGA tamo no hin. Chwng sai khwnari khom ble. Na, borok sai maya. Tamo bagwi borok Tiprasano twi oroi poroi khainani 1980 soni danga bo borokni madhyome no o Tripura rajyo bo jatigoto danga srishti wngkha. Aboni ekmatro dayi CPM rok dayi aboni. Borokni somoyo bolong borok ugrobadi bario. Borokni bagwi no chini Tiprasa elaka o sikha ni hoyto onek pichai thangkha. Ar tabuk aboni bisingo koyekjon jonoprotinidhi bongjak tongo, ang keboni mung khuna thangya. Jara ekta somoyo jatigoto borokno buthari phaikha, borok se tabuk jonoprotinidhi bongjak. Norok tamo expect khainai borok thani o? Chini borokni bagwi omo nango, omo nango hinwi andolon khaimani bai, lama oborot khaimani bai, chini kun dino mai machaya. Chini manthai, chini sokthai, tokhono sombhob, jephuru chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji, chini rajyoni Professor Doctor Manik Saha jini netritwe o, chwng ADC o sorkar phaikha hwnkhe, obossoi chini 125 theke romwi, chini je Tiprasani manthai, prottekta no chwng okkhore okkhore palon khainai, ebong ADC elaka o chwng obossoi chini je unnoyon chwng abono khlainai. Ang tini nono kok ri kwlango, chwng Bharatiya Janata Party, chwng sorkaro phainani chini lokho ya. Chini lokho o ADC no durniti no hoite mukto khainani bagwi, o ADC no corruption ni hoite mukto khainani bagwi, abo se chini lokho. Aboni bagwi khajak takhuk tei bukhuk song, chwng ma uansuknai, jati dophani kok sawi jara andolon khai tongnai, aborok kuno dino norokni unnoti naiya. Borok tamo nai, oro ADC o MDC wngnani, MLA wngnani, tarpore Agartala o thangwi jaga painai, building rok tisanani, AC gari o pai kai gurumnani, borokni onek jon MDC tongo, je bororok agi sandal, mane choppol sikao, choppol, sandal juta. Agi, ar tabuk khai, Mane shoe juta sara nok bisingo hiji himrakya. Borokni bihik rok nukha bwle. Rubber naiya sak, diboni rubber naiya sak, mai se masa kwraiya. Tabuk khai ang AC ni ongkhorwi maya, hinwi sao. O satung ang bahai khe ongkhornai. E abo hai obosta. Norok abo hai rok tei vote rina je kun dino. Rini rino. Rini rino. Oro ani ma boin tongnai. Norok khe vote rinai gamti rokno. Sudu bwrwi rokno simi sao ang. Norok vote rinai de. Ha? Je bukhuk no riya ang kintu nai tongo. Norok CPM no hamjak. CPM no hamjak bwle. Amtwi rok vote rinai de. Ha? Pal khe yak tisa sani sudu bwrwi rok simi. Vote rinai de amtwi rok no. Ha? O bwskang achukjak rok khai norok khai. Vote rinai de. Norok yak no kebo twlangya. Norok yak tisa pan norok yak no kebo twlangya. Ulo khai norok no bo boyo basoi. Aha, rangchak rok norok mwsari nai si. Abayo ta kwlai de. O Bhadra mas ni Sila pura no chwng tei koi din pore thik khlainai bono. O 2026 ni election o thik khe bono chwng result rinai. Ta wanadi. Abono khaja takhuk tei bukhuk song. Norok tini belai kupal kaham chini rangni montri phaijak. মাননীয় আমাদের অর্থমন্ত্রীর কাছে আজকে আপনাদের মনের যা কথা আপনারা খুলে বলবেন। আমাদের অর্থমন্ত্রী দিল দরিয়া, এই কারণে এই যে সুন্দর একটা রাস্তা, সেটা আমাদের মাননীয় মন্ত্রীর টাকা। কিন্তু এই জম্পুইজলা বা টাকাজলাতে স্যার, আপনার দেওয়া টাকাই কিন্তু ডেভেলপমেন্ট। এডিসি প্রশাসন থেকে না একটা রাস্তা, না একটা জলের কানেকশন, না একটা অঙ্গনবাড়ি সেন্টার, না একটা স্কুলের কোনো বিল্ডিং, না স্বাস্থ্য পরিষেবা, কিছুই করেনি এডিসি থেকে। যা করেছে আমাদের রাজ্য সরকার করেছে, যা করেছে আমাদের মাননীয় অর্থমন্ত্রী টাকা দিয়েছে বলে হয়েছে। Aboni bagwi norokni je dabi tongmani chini rangni montri tongo, norok bwrwi rok pal pal khai sanna khai kintu manai. Sanai de norok? Ha? Tamo sanai sabai de? Ha? Je kok pungya kintu malangya. Sar tamo sanai sade, orthomontri, rangni montri no. Ha? Rangni montri khe sama hamjakya ba? Ha? Rang bai ri bai sanai ko. Oh, sampai di ko. Ha? Tamo lasi langbo. Ta lasi di ko. Sasi sansi de. To abai khai chini rangni montri bibhinno jagao ADC no development khaina bagwi koti, hajar hajar koti taka rang rohorkha. Kintu ADC o sudu dui number babe ADC ni jara EM, MDC rok Shillong o thani building tisaka, resort tisaka, ADC boboni bagwi chini orthomontri rang rohorkha 10 koti taka Agartala o ADC bobon swnamnani bagwi. O ADC bobon khai chini borok rok jara parani kunu karone hamya chaya twlangkha hwnkhe tongnani bagwi building, char panch tala building tisana tongmani. Tini ekta it ni tukra bo kwlaijakya. Norok totro sebui sungdi borokno. O jagani MDC no sungdi. O 10 koti taka ADC boboni rang bo jaga thaka. Othocho chini orthomontri to rang rohorjak. Bono gana tini kok sai khenarano. Bwswk bwswk rang rohorkha. Bo development rang rohorkha. Bo sai khenarnai. Abono khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng ma bujinai, ma sinai, o 2026 o chwng obossoi 100 ya 110% BJP sorkar tei ek der mas ni pore achuknani thangwi tongo. Norok tei koi dini pore Khumulwngo poddo bubar mansinai. Khumulwngo poddo bubar mansinai. Abono tei kisisa jora nasingde. Tei 2-3 mas ni pore BJP sorkar achugwi tongo. Chini Modi ji, Manik Saha ji netritwe o chini sorkar achugwi tongo. Chwng uanana kwrwi. Chini ortho montri ang bidal thangkha khe prai no sao. Bipin, আমি জনজাতির ডেভেলপমেন্টের জন্য যা যা করা দরকার, আমি কোনোটাই না করব না। যা যা করা দরকার, chini Bikas montri, jonojati kolyan montri no bo, bo sao, development ni bagwi ang kuno dino atkiri glak. Kintu bini kaisa chinta naman khe tamo, ADC o rang rohorman pore, o rang khe ado chini borok bagwi samungni nangno, bini amo se uanama singcha. এটা আমি একটু বাংলাতেই ব্যাখ্যা করুম, স্যার। আপনার কাছে যখনই আমাদের জনজাতি কল্যাণ মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা যায়, আপনি তো কোনো সময় ওনাকে না করেন না জনজাতিদের জন্য। যা যা করা দরকার উনি দেয়, এবং ওনার একটাই চিন্তা, আমাদের মাননীয় অর্থমন্ত্রী, আমি যা যা টাকা এডিসি কে দিব, সেটা কি আমার জনজাতি ভাই বোনদের জন্য কাজে লাগবে? আজও কি সঠিকভাবে সেটা ইমপ্লিমেন্ট করা হবে? এটাই ওনার একটা চিন্তা, আমাদের মাননীয় অর্থমন্ত্রী। কেন চিন্তা? এত হাজার হাজার কোটি টাকা দেওয়ার ফলে আমাদের জনজাতিদের জন্য ডেভেলপমেন্ট না হয়, তো এই টাকা দেওয়ার কোনো মানে নেই। Aboni bagwi chini orthomontri bo bini uansukmani belai kotor, bo chini bagwi, chini jonojatirok bagwi, ano bo niji sao, Tiprasani bagwi jodi kuno khlaina nangkha khe ang as a orthomontri, ang dirghodin as a senior minister hisebe bo onek experience tongo. Jagai jagai bibhinno jagao, ar ani onek subhagyo wngkha, bo bai ang onekta election o ang bini logi tongwi samung tangnani, Surma theke romwi, Boxanagar theke romwi, kwbangma jagao bini ang onek kisu margdorshon mankha samung khlainani, rajnoitik bektigoto jibono bo, bo ano bibhinno rokom bhabe rajniti ni durodorshita bahai khe thangnai, bo ano onek suggestion ebong guidance khaikha ano. Aboni bagwi ang chini mananiya orthomontri no belai dhonnobad hambai ma rio, karon borok munuiso je kaisa borokno guide lama phunugwi thangnai, je poth prodorshok wngwi thangnani, abo belai kok kotor kok hai se. Aboni bagwi norok tini jara oro phai manjak phainai kha ta thwidi, Takarjala o chini MLA MDC kwrwi phano chwng kun ta thwidi, chini Manik Saha ji, chini protekta cabinet ni Bharatiya Janata Party ni montri norokni logi tongo, ebong agami dino bo tongwi thanai, norokni development o jaga o ADC o BJP sorkar wngya sak, chini montri rok kunu dino nogo hap glak, ang nono tini kok ri khlai thaka. Ang o koyekta kok sawi no, ani kok oro mwthari kha, last slogan kaisa rwdi ang kok pairi ni sinai. Ang sanai 2026, norok sanai 28 se 28. Je saya kintu ang bono oro chibina harnai, bo CPM hai khe bo Tipra Motha. Je saya bo CPM hai khe Tipra Motha. Ang sanai 2026, norok sanai 28 se 28. Buji khana ble? Tam sanai? Ha? Yango ani kaki song. 28, 28 se 28. Buji kha, 27 ya. Chwng kaisa paiya kaida. Buji kha, o kaisa kaisa nori tongnai saro. O Bhadra mas sida pura teri liya. 2026 e. Yang ni gari kaki song saya ku. 2026 e. 2026 e. 2026 e. Jotono hambai. Namaskar, khulumkha.